sempat ingin mencoba bunuh diri di stasiun Lubuk Buaya, stasiun kereta api Lubuk Buaya. Dan hari ini kita rencana mau mencari, dan dari tadi kita cari-cari belum kita temukan. Ini kita lagi proses pencarian. Bonar lagi bertanya-tanya sama warga sekitar. Kita belum menemukan, katanya ODGJ-nya dia tuh standby-nya di sini, sering di rel kereta api di sini, tapi nggak tahu keberadaan di mana. Kita lagi nyari-nyari. Ikutin terus ya. Nah, kami dari pemburu ODGJ Sumbar. Tapi dia punya keluarga, Bu. Keluarga nih, guys, kita bisa ketemu sama Inai. Karena kasihan, katanya kayaknya dia lagi, biasanya dia nggak ada mencoba untuk bunuh diri, tapi kemarin entah kenapa dia mencoba aksinya untuk percobaan bunuh diri, maka kita sekarang mau mengeksekusi dia dan bertanya keadaannya itu seperti apa. Tapi dari tadi kita cari belum ketemu, mudah-mudahan ketemu ya. Jadi, guys, tadi pas kita lagi nyari-nyari Inai, di atas mobil kita ngeliat ODGJ yang meresahkan, yang gangguin warga sambil pukul-pukulin warga. Jadi, kayaknya besok kita akan lanjut mencari Inai, tapi ini kita eksekusi dulu, kasihan ODGJ-nya mesti harus kita bersihkan, kita bantu. Ini kita akan eksekusi dulu ya. Kelakaknyo aku. Itu sih lo, Bang. Dah. Apa? Di mana ya, Bang? Ah, awak damai, damai, damai. Damai. La ilaha. La ilaha. Eh, yo. Istighfar. La ilaha. La ilaha. Eh, la ilaha. Ndak buliah. Istighfar. Astagfirullahalazim. Sabar, sabar. Eh. Eh. Baru, baru anda. Miau. Yo. Miau. Apa dia, kawan? Kan elok rumah dia dulu, ah. Ayo, mana ada? Bang, bang. Oh. Baca buku. Sabar, sabar. La ilaha. Ya. Ya. Ada urang boyo. Ada tentara, oh. Sabar, sabar, sabar. Lanjut lah, oh. Eh, sabar. Kawin, boh. Sabar. Dia nak dua. Oh. Sabar, sabar. Istighfar. Dia apa jawab bujang? Bujang mulai. Ada yang meninggal. Bujang meninggal. Eh, sabar. Pada ada mami lah. Mami lah. Mami itu ya. Mami itu ya. Ah, bakawan nak, bakawan nak. Mami kan. Salam lu, kenalan lu. Ini nak pitih, ini lah lanjut. Ah, ma pitih. Sama gilo. Wah. Ah, iko nak ado gilo doh. Gilo. Ciang, ciang gilo. Bismillahirrahmanirrahim. Ciang, ciang gilo. Ada nak anjing. Ah, tu tu. Ada kayu. Ada kayu lo. Alah. Lah, lah, damai awak deh. Bakawan awak deh. Kau nak nimba apa? Buan, buan, buan nimba. Buan mah ko. Tentara nimba. Tadi tentara apa? Tentara. Pak Prabowo presiden wak. Ada menteri. Menteri mundur. Lah, tanam lu, salam lu. Kenalan awak dulu, ndak lapen tau. Hai, deh. Ni bawa. Dia mau damai tu, Den. Oh. Ah, dia mau damai tu, Den. Ah, dia lah. Ah, baiklah. Ah, lah tinju lo, Den, ah. Ah, tinju lo, Den. Ah, batinju lo, Den. Dia ni kat apa? Woi. Ada untung dia. Diam. Oh, dia apa? Sopan. Dah dia, bang. La ilaha illallah. Mangecek juo. Oh, sakit. Oh. Ini alah. Ada ni yang mau. Ada ni. Eh, diam, diam. Diam, sabar, sabar. Sabar, dia muah. Duduak. Duduak. Dia nak muah sabar. Apa yang maju kah? Dia muah sabar. Dia muah sabar. La ilaha illallah. Salamul qaulam min. Ayah ni. Ayah, ayah. Ayah. Dah. Diam, sabar. Badal. Diam ah. Ah. Peace, man. Lah, lah, sabar, sabar. Sabar, deh. Jadi, guys, dia namo sabar. Ini namanya dari warga, katanya namanya Joni. Dia memang kayak gitu. Kalau ada yang gangguin dia, dia memang kayak gitu. Dan dia suka mengganggu, meresahkan masyarakat juga. Bonarnya susah untuk menaklukkannya. Kita lihat dulu, aku nggak berani deket-deket. Nanti kalau udah takut, baru aku deket ya. Sabar, deh. Istighfar. Oh. Deh. Istighfar, deh. Astagfirullahalazim. Dan Joning. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Eh. Istighfar. Deh. Deh, salam lu. Salam je. Bakawan. La ilaha illallah. Allah. Sabar, sabar. Sabar. Tanang. Tanang, alah. Tanang, deh. Batanang, batanang. Batanang, deh, batanang. Ah, kan mau ditukan lama. Bakawan wak baduo. Ha. Ah, lama lo. Antang, wak. Adi, adi samo lo. Ah, nyo. Nampak, ambil dia. Apa namanya? Adi, sabar. Ya, anak pel rumah. Jadi. Mau bayar rumah. Ya. Bagi mak ayah lah. Bima ya? Ya, bapak Bima. Di ma tinggalnyo dulu? Padang Sarai. Di ma? Oh. Bubayo tu rumah sana. Padang Sarai. Oh. Pak, kenalan boleh, Pak? Ah, kenalan, salam, salam. Kenalan. Kak Lydia. Sama Kak Lydia. Kak Lydia, kenalan. Salam, salam. Salam. Kenalan, Pak. Salaman, salaman. Salam. Nyo elok mah. Kenalan. Nyo elok, nyo sayang jo Pak mah. Apa, Pak? Muah. Ah, sayang awak jo Pak. Pak, Pak, salam. Lydia. Salam. Salam, Pak. Pak. Lydia, Pak. Lydia, salam. Salam dah, salam. Kenalan, kenalan. Salam, Bu. Ah. Joni, Joni. Joni, Joni. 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 Ah, dah. Ada sapal. Ah, ada sapal. Kamari, duduk, duduk, ambil. Ada buayo, ada buayo. Ah, rokok, rokok ni. Ada makan. Ada buayo, Mak. Ada rokok, Pak, ada rokok, nak. Ada tu lah. Istighfar. Ayah meninggal kaja bulan dua bulan, Mak. La ilaha illallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Ah, dah. Taman siko, lian ko. Di ma? Kalang aku mana? Mana bogo? Oh. Weh, kau ingin. Hancur ejen. Latihan lah. Hancur anu pendek. Ada di tinjunyo siapa tu petang, ha? Hancur pendek. Yo. Tangan taliak, ha. Taliak, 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 taliak. Angkat tuang ko, buka ko. Ko, baca buka ko. Buka lah. Oh, buka. Buka lah. Nak bincang buka. Jual tembak. Buka ko. Yo, ko apo? Pasti jua, pasti jua, apa jua. Bisa dibuka? Bisa, bisa. Baco lah. Isi ampat tiga. Oh. Hilang badan lu, bah. Itu dikenaan. Ambil aja. Alat, alat. Iya. Biar aja. Ah, itu saja, Bang. Siko saja lah, Bang. Di sini aja kita eksekusi. Bang. Bang, izin kami, Bang. Ambil, ambil, ambil. Ambil, ambil, TS, TS. TS. Minta kan elok, Bang. Bang, tu elok, ya. Dari yang minta TS tu ada tu. Yo, yo, ni, yo. Yo, ni, yo, ni, yo, sedang lah. Bantu urusan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La. Eh, sabar, sabar, sabar. Apaan, Joy? Jangan emosi, emosi. Oh. Kau kena kapalo kau. Baba. Sia malakak tu? Yo, yo, lakak mah. Yo. Deh, mandi lah. Apo? Dia lah. Jadi yo, urang buyo. Eh. Bulan yo. Baik, tangah dulu. Bulan. Bulan ni. Dah, au bilang. Dua, dua, tadi ya. Tadi nda. Tadi yo. Oi, mesti yo, mesti yo. Dan nda ada, nda ada pitiang lo. Nda ada pitiang. Nda ada pitiang. Nda ada pitiang. Ada pitiang, ada pitiang, ada pitiang. Angan di mingguan lah, gitu. Wah. Wah, nda mampu, pitiang, pitiang. Pulang maliang, polisi ambiak. Polisi kaduo. Ado banyak polisi minta. Dia tahu ni. Baik apo, mamunuah pato. Iyo, mamunuah pato. Mamunuah pato, mamunuah pato, mamunuah. Yo, mamunuah pato, pato nan maningga. Apo pato jo dia? Ado jadi, jadi angkek. Yo, banyak ado mantinyo, ado manti yo. Pato ado deh. Dia maningga. Pato ado deh. Dah, yo, gilo. Jangan kecek deh. Salam dulu. Salam dulu. Ado dunia. Dunia banyak. Dia besar ni, saya simpul. Minta dia. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha. Bismillah. Kawan wak gue. Kawan wak gue. Eh. Ada makan dulu. Oh, makan. Ada ni. Ada boyo. Dia makan. Iya, dia makan, ah. Dia digigit lu tangannya gua. Nasi, nasi. Apa? Nasi ramas lah. Nasi ramas. Ah, samba yo. Asam bai. Apik lauak. Oh, lauak, apik lauak. Mandi muah elok. Tapi janji lah, ikuik samo kami. Mandi, mandi. Nuruik samo kami, dek. Ada, ada, tentara, benua apa ya? Iyo, iyo. Eh, mandi, mandi lu. Dak, dak, dak. Mandi lu. Baru lagi makan. Mangkok, mangkok, iya. Mangkok ko, urang gilo ya kan? Urang gilo ya, gilo. Iya, gilo. Benar kecek. Jan kecek nan gilo lah, ado ndak gilo doh. Manga bakecek nan gilo, ado ndak gilo doh. Ado ndak gilo doh, cek den, bakecek je nan gilo. Ai, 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 ado ndak gilo doh, cek den. Kami balian nasi. Bali nasi api ayam. Awak dikecek. Tapi urang ti baju. Deh. Baju bang, itu jangan. Eh. Baju bang. Eh, ado baju kecek lu nan gilo lai. Bakecek je nan gilo. Ada, ada, ada apa mah? Urang Mekah mah. Hah? Urang Mekah. Urang, eh, Bambi apa, Bang? Indak, agak ada nak. Tambah, yang tengah. Indak. Ah, tu gilo kecek urang. Buka, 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 buka dah. Buka dah. Buka, buka. Buka, buka. Dia mau kecek urang gilo. Oh, santiang apak mah. Santiang, ah. Mantap, ya. Kau cek lepas. Agiah nasi, asam bai. Nasi baliak. Hah? Manga baju kau? Abah, abah. Manga, abah. Atas, atas, atas. Nasi kotak, nasi kotak. Oi, manga campak tu, ah. Ambil lah. Ijan lah, eh. Ni kau utang, ah, kau. Nak baju, nak baju, nak baju, nak baju, nak baju, ya. Iyo, manga dia batokok. Nak baju cepat, bro. Adik dibalian baju, bro. Ayah, banyak. Baju, baju dua kali. Baju apa? Buka, buka lah, kuah. Ah, buka lah kutang tu, aku, ah, aku, ah. Makan dah. Orang tu, orang tu. Orang tu, orang. Orang tu, orang tu. Ah, tak lah, Pak. Antek, indak baju lah, antek. Kita bajauh je, antek, ya, orang tu. Ya, dia kali dia. Letak suka, ah, dia lipek dia tu, ah. Letak suka. Baju. Tapi agak mandi. Tanpa adanya, lo. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Takbir. Takbir, wah. Ada jam tu. Istighfar. Jan paneh-paneh jo. Ah. Jan pandai. Oh. Main, main, main. Buliah main batu. Lalu ya. Ah. Lalu, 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 lalu. Ndak buliah main batu. Tanda, tanda. Ndak buliah main batu. Tanda apa? Bermak. Diam. Ayo, bermak dulu. Diam. Diam. Oh. Diam. Oh, tidur ni. Pelan, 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 pelan. Ah, adek, adek, oh, adek, adek, adek sayang lah. Ah, ah, adek, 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 adek bawa. Ah. Dia tidak bisa. Jadi, guys, ODGJ yang satu ini dia tidak bisa dikasih. Dia maunya harus lembut-lembut ngomongnya, baru dia nurut, ya. Coba kita pelan-pelan, pelan-pelan. Oh, ah, ah. Wah. Abih lah. Eh, tali dah ludah. Jangan, Dio. Tu. Dia ambil bawa lah. Tuah. Ada ludah ni banyak, tuah. Hantam, PM. PM dulu. Aku ahli jua je, Lek, kau. Lek lah, kau. Dah, dia malu kau, dia angah, dia malu kau. Tunggu lu, Titi. pitih? Bara pitih yo? MA tu? Bara ciek? MA tu bara ciek? Dah, dah. MA. Nampak itu. Sarawa je lah kata buah, nampak buah, nampak. Tangga tukar sarawa baru dah. Kak, caliakan sarawa baru ka inyo, Kak. Ambiak sarawa ciek, baju ciek, Kak. Oke, ini baju yang akan kita kasih ke ODGJ. Kita bersihkan dulu, kita mandikan dulu. Kita umbuk-umbuknyo dulu, guys. Mudah-mudahan dia mau mandi. Tadi tak mau dia mandi, tapi kita lihatkan baju baru dia, mudah-mudahan dia bisa mandi. Yuk. Ado lagi ya, buat, tapi anjal dulu. Anjal dulu. Ha, tunggu lu, alun ni, dah, Den. Ha, suara tu apa? Aku ado lagi ya. Tahu jan, lagi lo. Aja mu urang ko. Dah, lagi lo. Baju ado mandi ko. Kau lari lo. Awak diumbuk-umbuknyo. Mandi lu, mandi lu. Mandi dulu, buliah. Ada mak ya, wah. Am lah yang nak. Siapa yang nak uang? Mandi dulu. Dia mau mandi. Kau ambil dulu lah. Biar ganteng. Sini. Sini, dia tukang pangkas rambut ini. Nah, sek, sek, sek. Duduk, duduk, duduk. Bagus, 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 bagus. Malam, Nan. Malam, Nan. Potong rambut. Pelan-pelan. Dia pelan-pelan. Ya, pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan, pelan-pelan. Potong rambut dulu, Nan. Potong rambut dulu, Nan. Dia mau potong rambut, Nan. Bang, pinjam aku kunci dulu, Bang. Ini udah, Bang. Ini apa, Bang? Dah, dah. Dah. Jadilah tanah, Bang. Pak, kita potong rambut ya. Oke? Kita potong rambut ya. Oke. Ah, anjak dulu, Bang. Anjak dulu, Bang. Kau mamak lah, Bang. Dia dah anjak dulu, Bang. Dia akan maju, Bang. Kan ni dah keluar. Oh, iya, iya. Lain ni oto, Bang. Oh, iya, ini kan oto. Ha, batanjang, Bang. Tapi kan mandi. Yang kayo, Bang. Potong rambut dulu. Ndak, nyo potong rambut pakai baju. Ya, beri makan, Bang. Ah, tu, ah. Ini lagi potong rambut dulu. Ah, potong rambut. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya dia mau potong rambut, guys. Iya, Bang. Ya, iya. Iya, Bang. Cukup lah. Kalau waktu lah. Yo. Yo. Hah? Barbershop. Lamo bang di barbershop. Iyo, nggak banyak. Oh, ndak. Ado mampu apa? Jadi kami ado, Bang. Sini lah, Bang. Alah, dia jadi, Bang. Ujung jangan, ujung dalam. Dia pernah jadi. Aja yang dalam, Bang. Wah, tahu, Bang. Duduk, duduk. Hah? Andi jadi ado gilo tu. Jan ado gilo. Tak, sia yang gilo. Jadi gilo. Jadi tu kan sia. Jadi anak Sapar. Ah, anak Sapar. Masih hiduik Sapar ni. Masih hiduik ya, Pak? Iya. Tak nak guntiang rambuik ko? Ah, siap, apo? Alah, bara. Yang tu lah pitih nak ado dari. Oh, pitih nak ado untuk potong rambuik. Mako kami tibo, kami tadi tujuannyo untuk potong rambuik. Baju nak bali dia tu. Ko baju ancak ah, maha baju tadi kami bali. Ayah Sapar, nama Joni. Iya, iya, iya. Ah, ganteng kan, Pak? Ah, den pulang lah. Eh? Udah, den pulang. Ah, lapor ka Brimob. Den, den pulang. Oh, Pak Deden apa? Nasi ya, nasi yang ah. Nasi yang lah. Tadi apa berang-berang, Cak? Apa buatnya? Apa buatnya? Minta maaf ka den lu. Minta maaf ka den lu. Ah, iya, iya, minta maaf ka Pak lu. Minta, den pulang. Makan, Pak. Minta maaf. Ah, nombor bukan. Ah, tu gua Belanda lah. Tapi gua Belanda. Minta maaf ka den lu. Ah, minta maaf ka den lu. Maaf, maaf. Minta maaf ka den lu, minta maaf ka den lu. Minta maaf ka den lu. Dia pula yang mohon-mohon sama Bonar lagi. Tadi dia nggak mau, dia bisa si Bonar, sekarang dia mohon maaf. Ada banyak, ada banyak. Ada orang. Dia minta maaf. Banyak, banyak. Baik kepada Allah. Nangis ya, guys. Bawa tempat, bawa. Ah, elok dah, Bang. Ah, den lalok, Bang. Den pulang. Kamu jalan, jalan. Biarlah, den lalok. Colok, colok. Pak, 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 Pak. Itu ya. Iya, balik nasi. Iya, beko balik nasi. Den mau patuah je, den. Minta maaf. Den mau patuah, den. Ah, tak baju suah. Tak baju suah. Den mau patuah. Awak mada-mada. Cubolah tinju-tinju. Tadi batinju-tinju dah mode ko. Eh, manga batinju-tinju dah tadi? Ado nak adiak Pak Prabowo Subianto. Bang, tapi ado kan? Ado bato. Bato. Ado tentara. Ma bato ni? Ma bato tu nyo? Bato tu bulan ni. Oi, diamlah, ha, mangecek jo. Bato ang nyo. Diam bato ni. Diam, Pak. Op, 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 op. Diam. Diam, diam. Eh, kalau kumis sabalah ko mirip sia? Sia ni yang kedua. Mirip sia? Sia ni? Walid. Ndak Walid doh. Sia ni kat situ ado mandi. Mandi siapa? Oh, banyak. Dia mau mandi. Jadi dia ngerasa dia lagi potong rambut di barbershop. Dia minta gagah-gagahan, dan itu artinya gantengin dia katanya kayak gitu. Jadi dia lagi potong rambut di barbershop, nanti dia harus bayar ke Bonar. Aden kalau nak mau mandi nak sini. Keluar dong. Udah, Bang, keluar. Keluar, keluar, keluar. Gue keluar. Mandok ke sinan nah, biar nak nampak urang doh ka mandi lah. Bapek dia. Apa, Bang? Bapek dia. Buku, Bang. Dia ni ada dulu. Oh, semayang lah, dia semayang. Ah, pegang sarawa tu. Ada, Bang. Banyak sana ada, Bang. Wah. Wah, udah ada semayang. Ah, mabuk lo. Alah, tu banyak nak minsuak deh. Ah. Ayo, ni kita apa lagi? Putih, putih, Pak. Putih, Pak, putih, Pak. Jan nampak malu, ah. Wan, tadi tadi. Wow, ada saparang, Mak. Yo. Ambuang, Mak, saparang. Ada. Gayuang, Bang. Gayuang, gayuang, gayuang. Jadi, guys, kata Bonar, pinjam gayuang, Bang. Joni yang gila. Kata Gina, eh, enggak, kata Bonar, Joni yang gila. Kata Joni, Bonar yang gila. Jadi nggak tahu yang mana sebenarnya yang gila. Apa gitu, udah gitu, Bang. Alhamdulillah, dari tadi kita berusaha untuk menakluk bapak ini. Ah, jadi alhamdulillah kita udah menaklukkan. Bapak ini udah mau dipotong rambutnya dan bapak ini udah mau dimandiin. Alhamdulillah kita baru mulai mau memandikan. Bantu kami ya. Alhamdulillah, kawan-kawan. Udah mau dieksekusi. Nurut preman Lubuk Buaya ya, Pak? Ah, preman Lubuk Buaya. Dia mau makan gigi orang, ah, gigit, gigit. Ndak amuah lah dah. Gigit lah leh, ha. Balah ndak amuah. Gigit, gigit, ah, gigit. Gigit, gigit, gigit. Ndak amuah je lah dah. Awak je. Cak bang, ni preman Lubuk Buaya. Jamal leh, Pak. Jamal leh. Awak ni suruh orang, kan? Jamal, Jamal. Yang kilo katanya, nah. Betul ya, Dek? Jadi, jadi, siapa? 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 Siap. Ayo, ayo. Siap, siap. Ya, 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 ya. Siap. Ya, beran zaman orang. Ah, tu kan apa, nah, dia. Alah, uang ni. Siap, siap. Siap, Pak. Siap, siap. Baca, Pak. Barang. Talingo, Pak. Talingo. Ah, mukul ya, Pak. Mukul ya. Mukul. Tutuik mulut. Ah, siap, Pak. Jadi, Siap, Pak. Diam. Diam, siap. Duduk, siap, siap. Ya, betul. Jangan lagi dulu. Baju mah, Bang. Kau baju, ah, ha. Jangan, jangan. Oh, baju, baju. Ya, tenang, tenang. Ya. Baju tadi tolong dijauh-jauhan dulu. Baju yang inyo tadi. Alah diandokan. Baju, baju, Bang. Lopek, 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 lopek. Eh. Barang di gua, buka baju kecil. Nak cewek punyo ko. Barang di, barang tu, ah. Tanyo nyo, barang tu, kau dah barang, ah. Laki ambo. Ko siap ko, anti nyo. Ko kayo, ha. Punyo. Siap, Pak. Siap. Matahari. Siap. Matahari. Siap. Dan baju. Siap. Oh. Siap. Oh, kayo gini. Siap. Oh. Siap, salah, Pak. Siap. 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 Ambil baju dan dua tumpang tu. Siap, Pak. Siap, Pak. Bayang ya tentara tu. Siap, siap. Kalau apa tu? Kaki mah. Aleh, baju leh. Baju lah. Ah, siap, Pak, siap, Pak. Oke lah. Ini kan tempur je, baju lah. Yang ado gilo dulu. Dia mah ado gilo. Bukan lah. Deh, siap. Nah. Ini nasi. Deh, siap, Pak. Alhamdulillah, guys, kita berhasil akhirnya mengeksekusi Pak Joni. Dari yang awalnya tadi dia tidak mau ditaklukkan oleh Bonar, akhirnya, dengan perjuangan yang sangat panjang, kita bisa memotong rambutnya, membersihkannya, kita bisa memandikannya, bisa mengganti baju, dan sekarang dia sudah segar, lebih fresh lagi, dan lebih bisa diajak komunikasi yang lebih sehat dari tadi ya. Dia katanya lapar, habis ini kita mau ngajak dia makan dulu biar dia senang, oke? Terus ikutin di channel kami Pemburu ODGJ Sumbar. Jangan kemana-mana. Sia ko? Bang, makasih banyak, Bang. Siap, Pak, siap, Pak. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Gendeng, Pak, gendeng. Indak, tak ado angkek tu. Siap, Pak. Ini komandan saya ini. Komandan batalion berapa, Pak? Pak, komandan batalion berapa, Pak? Pak, awak latak. Eh, kita taruh ini dulu ya. Ah, siap. Makan, makan kita dulu, makan. Di mana, Mak? Indak, di kadai tu makan. Siap, Pak. Oh, mambayar. Oh, piti. Piti banyak. Piti banyak. Pak, Pak, Pak. Pak, makan lah. Jadi bayar. Lah, lah, lah. Ya, ya, ya. Siap, Pak, siap, Pak. Ayo, Pak. Alah, alah, lagi piti. Anak apak, Pak? Oh, anak kakak mah. Siap, siap, Pak. Nah, lah, lah. Makan awak lai, makan, makan. Pak, izin nak oto, Pak. Ha, makan awak lai. Ha. Pai makan awak. Tos dulu. Tos. Tos, tos dulu. Oto mah. Eh, gendong ah, gendong. Gendong, gendong, gendong. Gendong. Apo? Ya. Ah. Bang. Kita makan. Eh, tapi makan nasi. Makan nasi, makan nasi. Makan nasi. Ah, kita, kita, kita. Ah, duo, duo. Bara? Duo, kik je. Kik je. Ya. Kawan ya, Wan. Tadi berang-berang. Tadi berang-berang ka den. Tadi berang-berang. Aden kayo. Kayo ni, Pak. Kayo budak tuan. Baik, teh. Ini teh, ada budak teh. Banyak sudah rokok, kira piti, eh, banang tu. Lebat nang. Dia baleh, dia. Eh, Joni udah botak, mah. Dia botak. Bang, ni dah. Mantap lah, ya. Kan, kan, cang tu. Ini yang dia. Cang tu. Dia minta piti. Alah lah, lagi rokok, alah tu, Mak. Apa yang dia? Lain dia piti. Ah, mari ikuik jo den. Gendong jo den lu. Gendong jo den. Ah, indak, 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 piti. Piti banyak. Ah, gendong. Gendong je dulu, gendong. Badan besar dia ni, lupa lu. Kata itu, anggota. Ada lagi sendiri, ya. Piti den ado, ceknyo. Cubo caliak lu, pandai nyo bayia ko ndak? Pandai, pandai nyo bayia, tak? Ah, cubo. Caliak. Tapi caliak di nami, ngarati nyo bayia, nah. Masuk bawah. Cia. Jadi, jadi. Kau dah, cia. Jadi, cia. 50. Barang baik balik pihak kelas tigo, tambah duo 50. Ayam. Baik, sebulan. Ah, jadi bayia. Ya, ya. Ah, siap, Bos. Lah, pai makan, alai, pai makan. Lah, lah. Ya, ya. Pai makan, alai. Terima makan, terima makan. Terima makan. Yo, lah, lah. Ah, siap. Di ma makan ko? Nasi goreng. Ko nak ado nasi goreng, suko ado. Ado. Eh, stop, stop. Stop, stop. Stop, stop. Joni, Joni, stop, stop, stop. Siap. Siap, Bang. Siap. Siap, siap. Bisa. Ambil bisa. Ah, biaso. Oi. Elok lah, Jona. Elok lah, ya, Jona. Bisa, bisa, ambil bisa lah. Ini baik. Baik, Dek. Baik, Dek. Ya, Dek. Baik, Bung, baik, Bung. Lak keluar. Kawan, Mak. Jadi, lo. Eh, kami baju gigi. Betul, Nek, Nek, bisa, Nek. Jadi, main, Nek. Bisa main, Nek. Kanai, kanai kamera. Eh, kanai kamera. Lap lah. Lap, bisa, main. Oke. Lah, baju ni, alah siap mandi. Ni makan, ni makan. Iyo, alah barasiah, alah. Dah, main makan. Dari mana kau beli makan, Mak? Iyo. Pak, maksudnyo tu jan berang-berang. Kan tu nak memang. Nggak usah marah-marah. Ini bisa bahasa Indonesia, Pak? Ada Indonesia. Oh, bahasa Indonesia. Kamu ayo lah. Ayo kapal lo ya. Kapal lo. Jangan marah-marah ya. Ayo, ayo, mesti duit. Nggak usah marah-marah lagi ke depan ya. Ayo, ayo, mesti duit. Nggak ada mati, Sa. Ada mati, ada mati, gila. Ya, jadi Nar, gimana, Nar? Namanya Joni. Iya. Tukang kek, tukang mat dari baru tahu. Kan nanti dia. Ada banyak, gubernur tahu kabur. Oh, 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 kat mana ya? Weh, weh, abang syuting filem ah. Abang syuting dia. Abang syuting filem bang. Itu filem tu ah. Abang syuting filem sah. Yang nampak mana? Oh, dah, dah, dah. Dah, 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 diam. Baik, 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 baik. Jangan kayak gitu. Kan, ah. Kan, ah. Ah, keluar nah, jalan. Nah, nah, kita gilo. Ya, makan lah tu, ah. Alhamdulillah, guys, kita sudah berhasil mengeksekusi Pak Joni. Katanya orang Tabagak, orang Bagak, dia bagak. Oh, bang, bang. Dia lah. Dah, dah. Dia kata, ayo, ah. Iyo, bakawan je, Den. Eh, jadi. Tu ni, Den, tu, ah. Jan berang-berang ni, Den, ah. Yo, makan lah elok, ah. Jadi, guys, katanya dia orang paling berani di Lubuk Buaya ini, ya. Oh, jadi belum. Dia campur tadi, ya, jadi belum. Kali ini loh, dia ajak. Ada orang belum. Jangan mungkin banyak orang dalam jadi nyo. Iya, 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 iya. Itu siapa? Iya. Kau bayar lah, Bang. Bayar lah. Berapa kena, Bos? 40 juta. Kak, Kak, ada yang tinggal, Kak? Ada yang tinggal, Kak? Mana? Jadi. Mana, Kak? Mana, Kak? Mana, Kak? Nang ning, nang ning, nung, nang ning, nang ning, nung, nang. Ah, ado, ado kamera tu, Kak. Ado kamera tu, Kak. Ada. Nah, jadi tu. Jadi ada video. Iya, ada video, ada video, dok. Dah jawab. Dah jawab. Nang ning, nang ning, nung, nang ning. Tapi kawan den. Kawan den. Eh, urang miskin nyo. Lah, ado pai baliak. No, boyo lah. Ado bulan nyaman tentara mah. Baiklah. Mungkin menunggu dari ini. Oke, sini. Di mana lalu, Pak? Cair. Di mana? Jadi, eh, Alhamdulillah, kawan-kawan, kita udah selesai memandikan. Udah selesai. Apa lagi, Kak? Udah selesai potong rambutnya. Perutnya juga udah kenyang. Ya. Kan? Habis itu, sekarang kita mau OTW ke tempat lain lagi. Ya. Memanusiakan manusia yang lainnya. Insya Allah. Doakan kami selalu sehat ya, guys. Mudah-mudahan kami bisa selalu konsisten dengan kegiatan positif ini. Buat teman-teman yang ada informasi tentang ODGJ yang meresahkan mungkin, yang mau kami eksekusi, yang mau kami bantu, silakan langsung saja chat di media sosial kami, ya. Terus jangan lupa terus saksikan ya, YouTube kami, jangan lupa like, comment, and subscribe Pemburu ODGJ Sumbar. Ingat itu, saudara-saudara semua ya. Insya Allah kami tim Pemburu ODGJ Sumbar, kami akan datang ke kota Anda, di kota Sumbar ya, Sumatera Barat ya. Kota Sumbar, ya, Sumatera Barat. Nanti Sumatera Barat. Kasih informasi di akun IG kita ya. Boleh. Ah, nanti kasih informasi di akun IG, nanti kasih informasi di DM aja ya. Betul. Insya DM Allah. Di mana? Apalagi kami sekarang di Kota Padang ya kan. Ya, insya Allah kami semaksimal mungkin akan membantu buat teman-teman yang ingin bantuan dari kami ya. Oke, Bonar dia bikin ulah lagi, guys. Siap, Bonar bikin onar ya, Bu. Assalamualaikum.